Hello, sari kaham jotono no. Ungkhulaijak chwng tabuk, watwi sek sek selamani ungkhunani tuphano ungkhui phailaikha. O Astobolo tini kwthalong panda rangkamo? Kwthalong panda hinwi program tongo ta, cultural program. Gai abono kisa naiya hinwi phaimani, watwi selai tongmani se phaiya tongmani tuphano ungkhui phaikha. Lama pegwi tongkhana, ah jaga ground o tate pegwi tongkhana, Astobol ground o. Light kaham khe kwrwi lama o. Ang bai video khaimaya wngo, horo wngkha video wngkha nwngo. Naithok tong. Blue, white color tabuk hwnkhe. Ma khe thos thos. Sak bai khe chwng. Nari harpik tamung thangkha. Lamani harot hamya ekdom. Ih, ang phaising kha dugan. Borok kwrwi kha ta program chengya kosong kisa dati sok paijak. Ih, aro khe stage khaijak. Bui mwsanai rok phaibai kha. Watwi wngwi program nosto wng thangkha ta. Bai khe buini swkang chasuk paio. Chair kisi mang aswk haja kwrwi. Dogan berai nengana ta kisa. Mwsanai rok. Berai nang nai wngkha phai masa bathai ma tongo ah jaga o. Badi bebak bapak ni bagwi. Ha, jega bana lahar pura. Harpek. Aram nagi. Amo dati borok puri nengana ta kisa dogan rok. Tei se chesta khai nengana berai nani. Berai nang mano hate bego. Achar nugwi kobor khai thang bo. Tam tam achar tong soro. Thaiplok da bo bai. Yang khe participant rok. Rok khe bangwi rok. Yang o bo haino bangwi. Tamo bo? Moso. Wasung. Oro bo bangwi, oro bo bangwi. Joto jaga ni bangwi. Tamo komla rok swnam. Puisan mala rok oro. Oro bwtang bwswk phalsi. Puisan mala ang painani kaisa. Bwswk phalsi o jaga. Diko. পোশাক, অলংকার, এমনকি তাদের খাদ্যগুলোকে আমরা সম্ভার হিসেবে সাজিয়ে রেখেছি। শুধু তাই নয়, মানেগুলো আলাদা হতে পারে, কিন্তু আমরা সবাই তো আসলে Rignai. As we have already said, ladies and gentlemen, O, oro bo rignai no. Omorok khe program surungna swkang sokoi phalnani bagwi je jaga phano. Burjan chengma song hai sirama sing jora asuk dati dati hai asuk ma tong. Kun phano ata pata kwrwi khe chengnani bagwi tabuk. Chair kisi o asugwi thanglai. Ang bo bisi bai kha. Ang bo haino ri kisa asugwi bisi tabuk bachai bo berai thok yang tong ha, sut kisi ri kisi ni bagwi. Haino asuk ma tong ha jaga. Phaikhe bo Chief Minister. Aswk salainai tong chwng o jaga tabuk. Ano, ani chwrai haino ano aswk sana hinwi bagwi sano. Ani chwrai khasiya manwi mang sano photo rok. Iko program start wngkha hinwi mano, gan choli tongo oro. Third time tabuk khe chana bari. Jaga chana na rok chana jaga na. Sai ma tongphuru. Sai paikha. Somsai tong. Pai jaga kwtwi. আচ্ছা, এটা যে Ang momo paithum ma sama saya bo sai. যখন আমি ওখানে গেছি, সেটা বিহারে গেছি। তো আমার সেই বক্তব্য আমি রাখলাম, জোরালো এবং এই ডারউইন কমিউনিটির যারা জনজাতি গোষ্ঠী, ওদের স্বীকৃতি পেয়ে গেল। Not only for unity in diversity. Sob naiya thokya. বিভিন্ন যে জাতিগোষ্ঠীগুলো এখনো, যেহেতু আমি এই জায়গায় আছি, ওনারা আসেন আমাদের কাছে সংস্কৃতি, পরম্পরা এবং আমাদের যে ঐতিহ্য, আমরা কথা বলি, সব এক সূত্রে যদি আমরা না রাখতে পারি, তাহলে কোনো অবস্থায় শ্রেষ্ঠ ভারত কথা বলছি, সেটা কোনোদিনই সম্ভব নয়। এটাই আমাদের ত্রিপুরা সরকার এবং আমাদের Kitong boro. Nari. Sasir de. Ah jaga o takhum program se ko san ke tam thangkha. Hingke phataro kisa manchana nung phele sung cha nung kuai chana ni. Bai kuai chana ko misti pa. Ei cha pai thangkha bo. Cha pai thangkha bai. Twi phaikhe iko pai. Cha motong motong. Yang wngkha ang sasi pan swlamwi tong. Bokhorok sai thangkha ah jaga. Burjam program se wngma bo sar naikhe tam thangkha am tam se wngnai jesa singya jat sai mali yang test tong thangkha to. Test tong thangkha thang pai khwna bo tongkha program dui din ni program ko. Test tong se program se ang thang paikha. Bogo wngkha tabule na. Cha nang nang na. Ang ta srapsan bai kobor hai thangkha, ani mobile kwmai thangkha hwnwi. Kiri sukha mobile kwma hwnwi. Ye. Bono sa do, sasi, oi, acha, klai nang chota ko thang bai kho, tung hwnwi. Sasi manna do sa. Inga duan mari sanga tang je sungdi ro, tu ko ya, su ko ko noro. Te ru nang yan sama su bokho bi ma tu ka. Tu ko gar ni kho tu mani. Tumi ja. Jago. Nangani back camera khai phunukgo nang. Naithok, naithok na. Original. Obo original wngkha. Ang mo swnai sujok. Sa nung bai khubo tago. Pe khuda. Dadi ang paisa nan. Ang chindi krai thangnai si. Pari pari ya. O thaisi to. Ni alde ni ya do thaisi mo momo sa ya do ba. Aku na kisi sa ko ko tu nyang ga. Bwsa ko thang ga ta ko han tung ko tang pari si mali ya. Ama, ama phai kre, am phai ang ke leng ke tong hamo. Selama sinchang jage. Koisa nan bai thajin simi ano re jakmani. Thogo sasi rogo sumne nyang ne ara. Misti ya panta sasi koyo ang sumde ro nang dia. Bo thajin simi hanyo. Dori mana ano. Boro ne uwa bo uwa yang ko panya thangle. Cha panya thangle sungu koi pai ma jaga iko diklo koi payo. Aro hwnkhe chakri khata do. Hingke bo ayang pain thangkha ta, ayang pain thangwi motom motom bahai mano hinse abo sana mujai to. Ih, Laisibagni bazar lama rogo hai rogo sao. Tai ni gana ang bo kisa. Tula. Bahai? Koi, test kaham na hi. Ang chwngwi gwnang chwngwi kwrwi koi siniya, siniya. Mane ang samnang de hani yo, hinsa ta. Dare korma. Kor khna bo. Bini no koi 50 taka, 60 taka sok tong ko. Thang thang jeng ke slam ko. Hor wngkha belai. 10:30 kan nai tongo. Phirogwi tongkha chwng tabuk khe. Hor wngkha hwnkhe 10:30 tam wngkha. Lama borok kwrwi kha hwnkhe tesa tongkha hwnkhe tei kwrwi wngthang si hwnwi. Tabuk phirok tonglaikha da chwng. Tabuk kisa misa borok tongkha iko. Light kha naithok wng tong phataro. Hwnkhe ang bagwi tabuk phirok tonglaikha. Tini program chwng abo late wngwi thangkha do. Watwi ni bagwi. Program chwngmani 10ta pura chwng iko tabuk se jotoi je nai phaimani 3ta gana wngkha na? 3ta song mwsa kokborok cultural da kaisa Mizu, Molsom, Riyang and iko tei kaisa. Hwnkhe chwng phai paikha ta hor wngkha hinwi. Khwna tongkho program hwnkhe khwna phai nai ten. Khwna tei tabuk chengai. 8ta rok simi chengano khwna hwnkha hwnkhe. 7ta ni simi chengna kok. 7ta ni simi chengna kok. Tini naidi chengte chengte se 10ta wngkha hwnkhe. Mono program paina lera na tongkho kwbangma no borok dance, cultural dance mangtho tini hwnkha hwnkhe cultural dance kwbangma tongkho. 12ta le baijinai. 12ta rok baijinai. Datin phar phar amo kwcharo kaisa kok sai kharai dance, dance ni pore khan dance, dance ni pore khan dance wngkha. Watwi wairwi aswk chaliya ta program. Ti chaliya ta na lama o bebak papa wngkha dogan bo choli liya dogan bo kwrwi mang wngkha. Kintu dogan phali manbaikha. Dogan chajak khe phali mankha manwi phali maya. Eko rok tamsa dogan se program chenga swkang no se dogan bui rok se thang tongbai khe baksa. Hwnkhe ba. Borok se kwrwi. Borok se kwrwi. Borok tam kwrwi hinani chanai khe tongo am hai paini kwrwi ta. Borok bo kom no hinwi mano. Kisa, kisa misa se hinkhe. Ambai khwna phainai phiyan teisa jodi naigena ta bahai wng salok hai ra khwna. Sal kaham rok hwnkhe phainai phiyan khwna. Tabuk swngwi kono ko sokphainai kya. Ang agi tong phaising hwnkha aswk hor jora tei tongla khon ta ta tang hwnkha aso ayang phaising hwnkha borok kwrwi thango obole chwng tabuk main road gana tong bwla hwnkha borok tong tongo sorogo. Ambai tabuk khe kisa hor khe tongkha ta 10ta jora 10:30 eko 10:30 kanai khe kaya khu. Durga puja rok hwnkha khe to. Ambai thansi lama borok khok pai glak ta. Hai bele kha ta. Ngi tini video aswk jora nang sinai jo. Tata bye bye. Nama life and teisa.